Veröld sem var ell eftir kapli í höfuðstað fríðarins. Viðtökur þær sem sorgarleikur minn Jeremías fekk er hann koma út í bókarformi um páskalit við 1917 koma mér all mjög á óvart. Ég hafði skrifað bókina í svæstnum uppreysnarhug gegn samtíðinni og hlaut því að gera rað fyrir harkaleri andstöðu. En þetta fór á allt annan veg. 20.000 eintök seldust þegar í stað og var það gífurlegt upplag er leikrit af þessu tægi átti í hlut. Það fekk ekki aðeins góður undirtæktir hjá vínum mínum eins og Romain Roulan heldur einnig ímsum sem áður hafðu verið á öndverðu með því, svo sem er Atená og Ríkard Emil. Þó leikritið var ég alls ekki lagað fyrir svið, Það báruðs mér bregð frá leikstjórum sem báðu mig að veita sér frumsinningar rétt þegar fríður var komin á en auðvitað var óhugsandi að leikritið yrði syngt í Þískalandi fyrir en stríðið væri um gardgengið. Ég hafði hérnaðar sinnar sem voru merkinu mótfallnir gettu fylstu hóvarðar í dómum sínum. Ég hafði verið við flestu búin en alls ekki þessu. Hvað hafði gerst? Ekkert annað en það að stríðið hafi staðið haldt annað ár og tíminn opnað augum manna, miskunalust. Menn horðist í augu við stríðið hlutlösari og óvagnari augum en fyrstu mánuðina þegar hrypningin var í algleimingi. Samheldin fór að slakna, svo siðræna skýrsla sem kungjarð hafi verið af heimsbyggingum og skaldum let ekki á sér bæra. Þjóðun kloknaði í tvent. Það var sem landið skiptist í tvo ólika heima, annars vegar hermennina á vikstofðunum sem urðu að þóla hverskins raunir og hardrétti, hins vegar heimamenn sem livðu áhyggilösir eins og ekkert hefði í skorist, fjölmendu í leikúsin og grættu á neyð hinna. Mótsögnin millir hermanna og heimafólks varð æskarpari dag frá degið. Viður styggileg spilling var farin að smeyja sér inn á embættiskrifstofurnar í ótalmyndum. Það var á allra vitorði að menn gáttu með fjemútum eða góðum samböndum tryggt sér hagstað viðskipti meðan hálfdreppnum bændum eða verkkamönnum var sigað ofan í skótgrafirnar hvað eftir annað. Menn fóru nú að samvisku löst að skara elda sinni köku hver sem betur gætt Nöðsynjar fóru hækkandi í verði dag frá degi vegna óskamfeylina millilegða og hörgull varða matvælum. Ansmanis neyð fjöldans var augrandi sællífi stríðskróðamannana eins og hrælok að fúa fenni. Beskjublandin tortrykni fór nú að grýpa um sig meðal fólksins, vantröst á peningunum vegna dvínandi verðgildis, vantröst á hersöðingum, liðsfóringum og stjórnarherrum, Vantrú á allar tilkynningar stjórnarvalda og fóringarðas, vantröst á blöðunum og frettaflutningi þeirra, vantrú á sjálft stríðið og nöðsinn þess. Það var alls ekki fyrir skálllegt gildi bókarinnar að henni var svo fáta maður vel tekið. Ég hafði aðeins hvedið upp úr með það sem hinnir vóguðu sér ekki að láta uppskátt, hatur á stríðinu og vantrú á sigurinn. Ekki virtist samt sem aður viðlitt að tjá slíkt í töluðu lifandi orði á leiksviði. Menni myndu óhjákvæmilega hafa reysið til andmæla svo ég gaf upp alla vonum að sjá leikrit mitt leikið meðan ofriðurinn um geysaði fyrsta leikritið sem skrifað var gegn stríðinu. En þá bars mér óvænt bref frá forstjóra bæjarleikusins í Týrík þess efnis að hann vildi gerdnan setja Jeremías á svið ántafar og bauði mér að vera viðstættur frumsinningu. Ég var búinn að gleyma því að Til var, alveg eins og nú í þessari setnistýrjöld, lítil en dýrmætt spilda þýrsksi lands sem var þeirra náðar aðnjótandi að geta staðið utan við ófríðin, líðræðisland þar sem ennrikti málfrélsi og almenningsaflutiði var óbrjálað. Að sjálfsöðu tók í strax þessu tilbúði. Samþekkið mitt var að vísu aðeins formsatriði og undir því komið að ég fengi löst frá störfum um stundarsakir og leiði til að skreppa úr landi. Nú vildi svo vel til að við öllum stríðslöndum var þá til stjórnardeild, óþægt í þessari styrjöld, sem nefndist landkynningarraðuneti. Til þess að gera mönnum skiljanlegan munin á andlegu ástandi í fyrri heimstyrjöldinni og henni setni, verði ég að ítreka það að þjóðirnar, leðtokar þeirra, keisarar og kongar höfðu vaksið upp í anda mannúðurstefnunar og skömmuðust sín fyrir stríðið undir niðri. Þjóðirnar baru allar af sér þá afsökun sem smánarlegan óhróður að þar væru eða hefðu verið hernaðar sinnar. Á hinbójun keftust þar allar við að sína og sanna að þar varu menningar þjóðir. Árið 1914 var menning í herra gengi en ábeldi að mati heimsins. Vígorð eins og sakró egoísmú eða lepinsrám hefðu þá verið talin siðlaus og vakið ógeð manna. Þá þótti mestu varða að auðlast viðurkenningu fyrir andleg afverreg á heimsmæli hverða. Hlutleuslönd voru sótt heim af flokkum listamanna. Þjóðverjar sendu hljómsetir sínar undir fóristu heimsfrægara stjórnenda til Sviss Hollands og Svíþjóðar og Vín sendi fílharmoníu hljómsett sína. Skáld, rítöfundur og fræðimenn voru jápil sendir út af örkinni og það alls ekki til að lofsingja hernaðarafreg eða pretika heimsvalda stefnu heldur aðeins til að sanna með ljóðum sínum og rítörkum að þjóðverjar veru yngir barbarar og framleitu ekki aðeins eldvörpur og ábræðs eiturgas heldur óg sjálfgild verðmætti sem Evrópumenn varu fullt semdir af. Ég verð að áreita það enn einu sinni að annó 1914 til 18 mátti samviska heimsins sín ennþá svo mikils að allir reyndu að gera hosur sínar grænar fyrir henni. Listræn og siðræn verðmætti voru stríðstjóðunum enn orkugjafi og virðingarauki sem þungur gatt orðið á metunum. Herveldin reyndu að ávinna sér mannlega samúð í stað þess að berja allt niður með ómannlegri harðýðki eins og þjóðverðar gerðu 1939. Ég gaf því gert mér góðar vonur um orlof í tilhæfni af síningum á leikriti mínu í Sviss. Helst þá róttast hálmaneir af þeim sökum að leikritið var skrifað að móti stríði, að Austríkis maður gerði það ráð fyrir hugsanlegum ósigri, þótt á takkmáli væri. Ég fekk áheirt hjá ráðun eitt í stjórnum og bar upp ósk mína. Mér til mikillar undrunar lofaði hann undir hins að greiða götu mína og færði þessi merkjulegu rauk fyrir því. Þér hafið Guðisilof aldrei verið í hópi þessara heimsku stríðsklamrara. Jæja, gerir þér nú alltaf það ytra sem ég í þar valdi stendur til að fá bundin enda á þetta. Fjórum dögum síðar fekk ég Orlof og Vegabreftil útlanda. Ég varð eigi lítið undrandi yfir því að heyra einn aðsta empatismann í austurískri stjórnardild tala svo opinskátt meðan stríði stóðsum hæst. En svo var ég ókunnugur í völundarhúsi stjórnmálana að ég hafi enga haugmyndum að 1917 eftir valdatöku Karls keisara komi preyfing meðal aðstu stjórnarherrana sem stemdi að því að losa Austuríki undan þíska hernaðareinræðinu er dróða nöyðugt með sér út í skevjalösa heimsvaldapolitík. Herfóringir á okkar hafði íllan bifur á ráðuríki Lutendorfs og utaríkisræðunetið reyndi af aðlefli að sportna við ótakmarkuðum kábátahernaði sem hlaut að kalla yfir okkur fjandska bandaríkjumanna. Það fór meira að segja að hérast kurr meðal almennings um prústnarska hrókan. Í fyrstu fóru slikar aðtúasöndir lágt og virtist ekki búa mikið undir. En næstu daga var því margs vísari og komst öðrum fyrir á snóðir um eitt helsta pólitísk lendarmál þeirra tíma. Svo var mál með vexti að á leiðinni til Sviss hafði ég að tvekja að taka viðdöli í Salzburg. Þar hafði ég að keppt mér hús í því skinni að setjast þar að eftir stríðið. Þar í borg hafði bækist döðu nokkri menn, ram katholskir að lífskoðun og komið tveir þeirra mjög við sögu austuríkis eftir stríðið þeir hannri hlamas og ígnast sæpöll. Hinn fyrirnemdi var einn larðastir lögsbyggingur sínar tíðar og hafði verið fórseti alþjóðadómstólsins í Hág. Hinn, Ígnas Sæbel, var katholskur preláti, alltaf því geigvanlega gáfaður. Eftir hlun austuríska keisaradæmisins átti fyrir honum að liggja að taka við stjórnartöymunum í Austuríki, sem þá var orðið smáríki, og sannaði hann við það takifari ábyrða stjórnkjæmsku sína. Báðir voru eindregnir friðarsinnar, strángtrúaðir katholikar, Eld heitir austuríkismenn af gamla skólanum og þar með svarnir anstæðingar hins þísk prúsneska og protestansþíska hernaðaranda sem er áliðu ósamrýmanlegan hefðbundnum austurískum hugsunarhætti og katholskri köllun austuríkis. Skaldverk mitt, Jeremías, hafi fengið ágætan hljómgrunn meðal þessara kristillugu fríðar sinna og Lammas kamerráð bög mér heimdilsinn í Salzburg, Sæpel var þá ný farin burt úr bænum. Þessi æruverði og aldni lærdomsmaður fór mörgum fagrum orðum um bókmina taldi hann að samsvara vel sátta hugmyndum okkar austuríkismanna og hvað einlaga von sína að áhrifa hennar mætti gæta víðar en á bókmyndasviðinu einu saman. Af hreinskilni sem bar vittnum fágæta djörfung trúði hann mér, blá ókunnugu manni, fyrir því leindarmáli að við austuríkismenn stæðum nú á mikilsverðum tímamótum. Eftir að russar væri úr sögunni sem hernaðar aðili stæði í rauninni ekkert lengur í vegi fyrir fríði, korketilhanda þjóðverjum, svo framarlega sem þeir léttu af yfirgangstætnu sinni, nýheldur austuríkismönnum. Og þetta tækifari mættu við ekki láta ganga okkur úr greipum. Ef stórþíska klíkan í Þískalandi heldi áfram að koma í veg fyrir fríðarumlétanir, yrði austuríki að taka fóristuna og fara sínar eigin göttur. Hann gaf mér í skinn að Karl Keisari, hinn ungi, hefði heitið að ljá þessari stefnu fulltingi sitt og eftirvill kemi brátt í ljós árangurinn af personulegri stjórnarstefnu hans. Allt var í undir því komið að Austuriki bristi ekki styrk til að koma í kring friði á sáttakrundvelli í staðin fyrir frið Sigurvegarans sem þýski hernaðarflokkurinn heimtaði án tillits til frekar í mannfórna. Ef í Harðbækanslægi yrði að tepla á tæpasta vað, Östuríki yrði að losa sig úr bandalæinu í tæka tíð aður en þísku hernaðarsennarnir væri búinir að steipa því í klötun. Engin getur bröðið okkur um sveig, sagði hann af festu og einbitni. Meirinn miljón manns eru fallt nýra af okkar liði. Við höfum fært nægarfórnir og lagt ærið af mörgum. Ekki fleiri mannslíf. Ekki einu mannslífi fleira í þáu þískra heimsifir á það. Ég stóð með öndina í hálsinum. Þetta höfðum við allt hugsað með sjálfum okkur en engin árætt að segja í heyranda hljóði. Segjum skilu við þjóðverja og yfirgangstefnum þeirra áður en það er um seinan. Slíkt myndi hafa verið talin sveig við vopnabræður. Og þetta heyrði ég nú að vörum manns sem í heimalandi sínu nöyt trúnaðar keisarans hljóði og hins mesta álits erlendis fyrir störf sín í hag. Þetta sagði hann rólegur og ákveðinn við blá okkunugan mann og af því reyði ég strax að austuríska sérfríðarhefingin var ekki lengur á undirbúningstíinu heldur komin á góðan reykspörl. Þetta var bísna djörf hugmynd, annarkort átti að knýja þjóðverja til fríðarumlitana með hótunum sérfríð eða framkvæma hótunina ef í hartfærið. En svo Saganvottar var þetta eina úræðið sem þá hefði getað bjargað þíska keisaradæminu og austuríska innveldinu og þar með Európu allir í. Því miður skorti í framkvæmdini þá einbytni sem ennkjandi áallinuna í upphafi. Reyndar sendi Karl keisari Máksinn, prinsinn af Parma, með neiluleinilegum brefum að fundkleminn svo að hyrðinni í Berlín fórtspurðri til að leta hófanna um fríðarkosti og jafnvel hef ég að sátta um litanir. Með hverjum hætti þjóðverjar komist á snóðir um þess að leynilegu sendi fyrr held ég aldrei hafi orðið uppvíst, en íllu heitli brast Karl Keisar að kjarg til að standa við sannfaringu sína. Korsin þá kom til af því, eins og margir halda fram, að þjóðverjar hafi hótað innrás í Austuríki, ellegar hann ótaðist að vinna sér til óhelgi sem hapsborgari, ef hann færi að rifta bandalagi sem Frans Jósef hafi stotnað til og innsigla var með svo miklu blóði. Hvað sem allir þá fólan Korki Lamas nýja sæpöl stjórnarmyndun einu mönnunum er höfðu sem katholskir alþjóðasinnar þrek til að taka á sig þá ábyrð að segja sig úr lögum í Þískaland og þetta heik var þónum að falli. Fórugur vað fórsetisra á þeirra fyrr enn í hinnu örkumlaða austuríska líðveldi þegar því gamla stórveldi hafsborgarana var liðið undir lók þó engir hefðu verið færar í enn þessir mörgu og mætumenn til að réttlata fyrir heiminum þessar síndar brygðir. Með yfirlýstri hótunum sérfríð eða sérfríði hefði Lamas ekki einungi spjarkað austuríski frá glötun heldur okk forða Þískalandi frá því að fara sér að voða með henni skefjalausu yfirgang sem við sinni. Europa var í betur á vegi stött nú, ef svo ráðabreitni sem þessi vitri og sandtrúaði maður bóðaði mér hefði ekki runnið út í sandin fyrir hík og handvömm. Næsta dag held ég áfram ferðinni og fór yfir Svisnarsku landamærin. Það er vandi að gera mönum skiljanlegt hvernig það var að fara út úr innikróuðu halv soltnustir Íslandi með og inn á hlutlust svæði. Það var ekki nema nokkur að mínotna ferð með til landamærastöðvana, en strax kom yfir mann áþekk tilfinning og þegar komið er úr inni byrðu motlulofti út í ferskan snjósvala, eins konar svimi sem maður fann leggja frá heilanum út í hverja taug og hvert skilninga við. Setna þegar ég átti leið um þessa landamæristöð, búks, flög þessi sama tilfinning ávallt gegnum vitund mína. Vart þegar stukku út úr vagnunum og á veitingastofunni var á bóðstólum allt það sem við vorum búin að gleima að eitt sinn hirði til daglegu brauði. Þarna voru til síni skirtnileg glóaldin, bananar, súkulaði og svinslæri, varningur sem í okkur var aðeins seldur á laun að húsabæki. Þarna fegst brauð og kjöt án skömmtunarsæðla og ferðalangarnir stiftu sér eins og hungraðir ulvar yfir þessar ódýru kræsingar. Þarna var post og símastöð og það hann mátti skrifa eða síma hvert á land sem var anþess nokkur rýtskóðun skipti sér af. Þarna lágu frönsku, ítölsku og ennsku blöðin og manni var heimilt að kaupa þau og lesa anþess að vera settur í steinin. Það sem forbóðið var heima var leifilegt hér en steinsnæri burtu handan við landamærin var leifilegt það sem hér var forbóðið vall vitfyrring Evrópustýrjaldar var mér enn áþreifanlegri fyrir það hversu skemmt var anstaðin hann að milli. Í litla landamæraþorpinu fyrir handan, sem var svo nálagt að ég all lesið á skiltin berum augum, var verið að senda menn úr hverju reysi til Úkrænu og Albaníu til að drepa menn og láta drepa sig. Hér á næstu grösum sáttu jafnaldra þeirra úti í húsagörðum með eiginkonum sínum og tottuðu pýpur sínar í makindum. Ósjálfrott var mér spurt hvort fiskarnir í landamæraleknum væri ekki hlutlusir hérna meginn en læju í hernaði hinnum meginn. Óðar en ég var komin yfir landamærin fór ég að hugsa öðruvísi, frjálfsmannlegar, fjörlegar og án alls þýlindis og daginn eftir sannreyndi ég það að í stríðslandi er það ekki aðeins sálar ástandmanns sem býður nekki heldur og líkamsreistinn. Mér var bóðið til fræntfólksmýns og drakk þar í grandalysi botla af svörtu kaffi og reykti einn hafanavindil með. Þá brá svo við að ég fekk svýma og ákavan hérstlátt. Eftir að líkamu minn og taugakerfi hafðu vanist gerfiöfnum í markamánuði koma dægin að þau þóldu ekki lengur ósvikið kaffi og tópag jápil mannslíka minn varð að laga sig eftir eðlilegum aðstæðum fríðarins þegar hann hafði búið mánuðum saman við ónáttúrulegt styrjaldar ástand. Þessi sælu svimi snartmanninning andlega. Mér fundust trénfeguri, fjöllin tegnarlegri, útsínið unaslegra, því að í stríðslandi verkar friðselt grætna haga af fórmyrkuð augumanns eins og ósvífið tomlæti af náttúrunarholfu og kvöldróðin minnir á rennandi blóð. Hér í þessu friðsæla umhverfi var hinn fjarræna tigg náttúrunar eðlileg og sjálfsögð og mér þótt ég vætna um Sviss en nokkur sinni fyrir. Alltaf hafið mér þótt gaman að koma til þessa lands sem er svo stórbrotið og ótæmandið að fjölbreytni þrátt fyrir smæðsina. Aldrei hafið ég að skinni að betur tilverurög þess hinn að svistensku hugmyndum samvistir margra þjóðverna á einum stað í sátt og samlindi þess að viturlegu skipan að grundvalla með gagkvæmri virðingu og heiðalegu líðræði slíkt bróður þél sem hafið var yfir alla greining þjóðernis og tungumála. Hvilið fortæmi fyrir hennar ringluðu álfu voru, það að land var hæli allra ofsótra, öldum saman, heimkinni fríðar og frelsis, það síndi öllum skoðunum fylstu gestriðsni en gemdi þú vandlega sérkina sinna. Var ekki ómetanlegt fyrir heimin að tilvara slikt ríki sem stóð ofarallum þjóðarnum? Mér fannst maglegt að fegurð og allsnæktir skildu blessa þetta land. Hér var engin ókunnugur, sérkur frjálsborin maður hlautað unna betur hér en í föðurlandi sínu á þessari sorgar tíð í sögu mannkynsins. Ég gati ekki stiltnið um að ganga tímunum saman um götur, tjúrikkborgar og með fram vatninu. Ljósinn gistluðu frá sér friði, hér varði lífsins en þá notið í góðu tómi. Ég þóttist finna að innan þessara húsveggja læju konur ekki andvaka um nætur og hugsuðu um sinni sína. Hverki sá ég særða menn í örkumla og ekki heldur unga herrmenn sem áttu yfir höfðu sér að vera kasað inn í braudarvagnana innan farra daga. Hér var heimilt að lifa lífinu, en í stríðsulöndunum var orðið feimnismál og alltaf því sagnæmt að vera ekki límlestur. En brínasta erindi mitt var korki að ræða síningar á leikriði mínu nýja hitt að forna vini, svesneska eða erlenda. Frá mér öllu vildi ég komast að fund Romain Roulan, mannsins sem ég vissi að gæti auki mér festu, skilning og atorku. Ég ætlaði að færa honum þakkir fyrir það hvað mikilnst virði uppörfun hans og vináta hafi verið mér í sáruslu einsamt minni. Ég varðan á fundi hans við bráðasta, svo að ég held raglegðist til gennfar. Við óvinnirnir vorum í dáluti erfiðri klípu. En svo gefur að skilja, mæltist það ekki vel fyrir hjá stjórnarvöldum hernaðarlandana að þegnar þeirra umgengjust menn óvinna þjóða í hlutlegaðsum löndum. Hinsuggar var það ekki bannað ándrættur löst. Það lág og engar beinar refsingar við því að hitta menn af þessum þjóðum. Það eina sem var fyrirbóðið og lagt að jöfnu við föðulandsvík var að eiga kaupskap við óvinnina og til að vekja ekki, ekki minnstu grunnsamtir um brotgekk þýpanni höfðum við vinnirnir fyrir fasta reglu að forðast að bjóða korður um síkarettu því að vafalust höfum við sífelt verið undir eftirliti ótal njósnara. Til að komast hjá því að menn heldu að við varjum hrættir eða hefðum slæma sammísku völdum við einfjöldustu aðferðina að hittast á almannafæri. Í brefaskiptum notum við korki leinilegar áritanir, njöpið bref, við laumuðumst ekki hvort til annars á næturþeli, heldur gengum saman um gödurnar og hittumst á veitingahúsum. Strax við komuna til genfar sagði ég til nabsmín sjá dýraverði í gistihúsins og hvaðst óska eftir að ná tali af herra Romain Roulan. Þetta gerði ég beinlinis af því að mér hlótti betra að þísku og frönsku fréttastóurnar getu skýrt frá því hverju var og hvernig heimsótti. Okkur fannst ekki ná neittni átt að tveir gamlir vinnir færu að forðast hver annan þótt svo vildi til að þeir væru á tveimur mismunandi þjóðum sem að tilviljun áttu í ófriði. Við töldum okkur ekki skilt að taka þáttin einni vittlessu þó að veröldin hagaði sér fáránlega. Og nú var í loksinn stattur í stofu hans. Hún myndi mig mjög á hýpili hans í París. Eins og þar voru borð og stólar þakin bókum. Hverkið sá í skrifborðið fyrir tímaritum, brefum og blöðum hvað sem hann var stattur var honum eiginlegt að byggja um sig slíkan klusturklefa sem var helgaður vinnunni en þó með útsýnum allan heim. Fyrst í stað kom ég ekki upp orðið, við tókum staðins í hendur nú voru ár umliðin síðan mér hefði auðnast að taka í höndina á frönskum manni Rolán var fyrst í frakkin sem ég talaði við í þrjú ár en á þeim tíma höfðum við tengst nánari böndum en nokkur sinni fyrr Þótt ég meldi hér á erlendatungu talaði ég ópinskára og á meiri trúnaði en ég hefði gert við nokkurt samlanda minna Mér var ljóst að sá vinnur minn er ég stóð hér augliti, til auglitiðsvið var merkast í maður þessara örlega tíma. Það var sjálfsamviska Evrópu sem orti á mjög orðum. Nú sá ég í sjónhendingu alltaf stórbrotna starf sem hann hefði ynd af höndum fyrr og síðar til að glæða skilning þjóða milli. Hann var sívinnandi í nótt og nýtan dag, alltaf veitsinsliðis, án aðstóðarmanns eða einhverjitara, en fyldist þó með kvívetna sem framfór í öllum löndum stóð í breyfaskiftu með aðra grúa manna sem leituðu hjá honum úrlaustna á vandamálum sínum og skrifaði daglega margar síður í dagbóksína. Hann gerði sér glekkri grein en aðrir samtíðarmenn fyrir ábyrðinni sem því fylgir að lifa sögulega tíma og hún fannst nöðsinn til bera að standa setni tímum reikningsskil á gjörðum okkar. Hvar skildu þau nú vera niður komin þessi geysi miklu dagbókar handrit sem eiga eftir að varpa skýru ljósi á siðræn og andleg ágreiningsmál heimstýralderinnar fyrri. Samtími spyrti hann greinar sínar sem allar vöktu mikinn úlvað þitt viða um lönd og vann að skáltsugunni klera um bó. Amfessa unna sér nokkurar kvildar eða hyrða um eigin hag lagði hann allt í sölurnar vegna þeirra ábyrðar sem hann hafi tekist á hendur að vera í öllu ímynd mannúðar og rétt síni meðan þjóður heimsins voru vitið sinu fjær. Engu brefi létt hann ósvarað og las hvern einasta rittling sem fjallaði um samtíðar málefni. Hann var svo lasburða, viðkvæmur og helsutæpur að hann gæti ekki talað nema í hálfum hljóðum, varð alltaf að bæla niður í hóstakjöldur, mátti ekki einu sinni fara fram á gang nema leggja yfir sig herðaskílu og varð alltaf að kasta mæðinni ef hann gekk greitt dálutinn spörl. Samt virtist þessum manni aukast því meir ásmegin sem meira reyndi á hann. Ekkert gætt komið honum úr jafnvægi, hvorki ára á sér nýja ódrengskapur, hann horði geilus og raunsær á óskapnaðinni veröldinni. Hér sá ég fyrir mér persónugerfing hetjuskapar af nýjum toga, hins andlega og siðferðilega. Í bókminni um Rolán hef ég valla gert þessu efni verðugskil, því maður kann ekki við að bera lof á lifandi menn. Ég var djúft snortinn, þetta var mér eins konar andlegu laug sem ég bjó að í langan tíma eftir að fundum okkar bar saman í þessari þröngu vistarveru, það er sem ósínilega styrkjandi geistla lagði út á istu hjara heimsins. Ég veit fyrirvíst það kvartningsú og styrkur sem Rolán leti í tje með því að berjast nær eitt síns liðs gegn vitstóla hatri, miljóna þjóða er eitt þeirra ómetanlegu verðmæta sem ekki verða mælt í að tölum talinn. Aðeins við sem lifðum þessa tíma, vitum hvers virði það forðdæmi var sem hann gaf með staðferðstu sinni og öllu atferðli. Það var húnum að þakka að Európa glataði ekki samvisku sinni þótt hún gengi af vitinu um sinn. Þegar ég átti tal við hann þennan eftirmiðdag og næstu daga, komst ég við af þum trega blæ sem var á allum orðum hans alveg eins og þegar stríðið barst í talvi rilke hann bar þungan hug til stjórnmálamannana og annara sem fyrir þjóðverðnislegan ofmetting heimtuðu meiri og meiri fórnir af öðrum en um leið máttu finna samúð hans með allþýðu manna sem þóldi þjáningar og döiða fyrir málstað sem hún skildi ekki og var í rauninni markleisa einn Hann sýndi mér skeitið sem í lenin sendi honum rétt áður en hann helt brott í henni alræmdu innsikluðu lest. Þar sárbændi hann Rolán að koma með sér til Rústlands því hann gerði sér ljóst að málstað hans hefði orðið eigi lítill styrkur að áhrifavaldi Roláns. En Rolán var staðræðun í að ánýtjast engum flokki heldur þjóna einn og óháður þeim málstað sem hann hafi helgað sig, málstað mannkinsins. Hann þröngvaði ekki hugmyndum sínum upp á neitn og vildi því engum bindast. Hann vildi að þeir sem unnu honum væru sjálfur frjálsir og vildi ekki gefa fordæmi nema um eitt hvernig menn getur verið óháðir og trúir sannfæringu sinni þótt veröldin stæði öll í mótið þeim. Fyrsta kvöldið í genf hitti ég einning aðra frakka og aðra útlendinga sem stóðu að tveimur óháðum smáblöðum, Lafoy og Dimein. Það voru þeir J.P. Júf, René Arcaud og Frans Masseril. Við urðum alda vinnir með svo skjótum svifum að slíktir aðeins á færi æskumanna. Við höfðum hugbóðum að við stæðum á þröskuldin nýs lífs. Við vorum skildir að skiptum með flesta gömlu félagana vegna þjóðverðins ofstópa þeirra og í þörf fyrir nýja vinni. Þar sem við börðumst á sömu vikstöðunum Í sömu andlegu skótgröfunum gegn sameiginlegum óvinni myndaðist ósjárátt með okkur eins konar fósbræðralag. Eftir sólarhing voru við ornir einis nákunnugjir og við hefðum þekst árum saman og fórum strax að þúast eins og týtt er með votnabræðurum á víkvalli. Við félagar, we few, we happy few, we band of brothers, gengum þess ekki duldir að samvistir okkar hafðu persónulega áhættu í förmessir og vissum líka hitt hversu sérstætt glavra fyrirtæki þar voru. Við vissum að skampurdu reyðust þjóðverjar á hvern frakka og frakkar á hvern þjóðverja sem í færi kom og lögðu anstæðingin í gegn með bissusting eða tættu hans sundur með handsprengju og þá heiður smerkiða launum. Miljóna þjóðir dreymdi um að uppræta og afmá hver aðra af yfirborði jarðar Blöðinn viku ekki að anstæðingunum öðruvísi en fróðu fellandi af heift, meðan við, þessir örfáu af öllum miljónunum, sátum í fríði við samaborð og höfðum meira segja buntist innilegu og falslösu bræðralægi. Við vissum að atverðli okkar brauti í bága við öll ópenbær fyrirmæli, slík vínáttumál stopniðu okkur í hættu gækvart föðurlandinu, en þessi vokun gerðu okkur einmitt fíldjarfari við vildum tefla djart og nutum áhættunar því hún einn gatt gert mótmæli okkar nægilega þung á metunum. Til dæmis tók ég þátt í ofnbyrjum upplæstri sem við, J.P. Sjúf, emdum til í fjelagi og var alveg einstæður viðbörður á stríðsárunum. Hann las kvæði sín á frönsku en ég las á þísku úr ég er að mjösi. Með því að leggja spilin á borðið á þennan hatt síndum við að áhættan var okkur alvöru mál við kjærðum okkur kollóta um það hvað sagt var hjá konsulum og sendisveitum og það enda þóttu við hefðum brent skipin að baki okkar eins og kortess og ættum ekki afturkvæmt heim innst inni voru við sannferðir um að við værum ekki svíkararnir heldur hínir sem brúðust mannlegu hlutverki skaldsins þegar mest á reyndi þessir ungu frakkar og belgjumenn livðu sannkvæmlegu hetjulífi þarna var Frans Masseril sem skar í tre ádeilu myndir sínar af oknum stríðsins og reisti stríðinu þar að okkur sjáandi óbrót gerðan minnisverða. Að ádeilu þunga standa þessi ógleymanlegu svart hvítu treþrykk ekki það baki desastrós til að gverra eftir gója. Þetta mikla karlmenni lagði nótt við dag og var óþreytandi að skera nýjar og nýjar myndir af personum og atbyrðum í hildumba treð. Í litlu herpeggiskitrunni og eldúsinu var það ekki þverfótað fyrir þessum trétöplum og á hverju morni byrtist eftir hann í fói ný átreipa í myndum. Ekki áfællistómur yfir neittin sérstakri þjóð heldur hennum sameginlega anstæðingi okkar, ófriðnum. Þessar miskunarlausu myndir töluðu orðlausu máli en voru þó auðskildar öllum, jafnvel hennum fákjænustu og ég man hvað okkur langaði til að geta varpa þeim úr lofti yfir borgi og herri í staðsbrengna. Ég er handis um að þær hefðu orðið til að bynda skjótari enda á stríðið. En því miður byrtust þar kverki nema í þessu lilla blaði, Foy, sem barst nöymast út fyrir genfarborg. Allt sem við sögðum og leituðumst við að gera var einskorðað við því þrönga og atafnarsvæði Svíslands og áhrif að þess gætti ekki fyrir hennum seinan. Undirniðri fórum við ekki í gravgötur um vanmátt okkar gagvart hinn um mikla hernaðar gangvirkji, fóringjarráða og stjórnarvalda og ástæðan til þess að við vorum ekki lagðir í eineldi hefur kannski verið svo að við gátum aldrei orðið þessum aðilum skeinuhættir. Orð okkar voru yfirgnæfð og aðtapna sveitið takmarkað. En vitundin um hvað við vorum fáliðadir og einangraðir varð beinleilist til þess að við þókuðum okkur fastar og innilegar saman. Á fullárens árum hef ég aldrei borið í brösti eins ákaft og einlagt vinnar þel og gáð þessu genfartímabili og þau vinnáttubönd hafa ekki slittnað þótt árun liðu. Aðteglisverðasta persónan í þessum hópi frá sálfræðilegu og sögulegu sjónarmiði, en ekki listrænu, var Henry Guipilóu. Hann var mér betri staðfestning en nokkur annar á því óbregðula sögulega lagmáli að á tímum hastarlega breytinga, einhverjum styrjalda eða stjórnbildinga eru áræði og dirfska oft þingri á metunum í svip en innra manngildi. Snarræði og borgarlegt hugreki getur skipt meira máli en skapfesta og þrautsega. Þessi bilga tímans fyrst og geist að hún steipist yfir sig og brotnar vinna þeir fórskótt sem stinga sér híglust í ölduskaflin. Margan mannin ber þá um stundarsakir herra en hæfileikum hans svarar, svo sem Bela Kún eða Kurt Eisner er hófust til metorða sem þeir voru ekki vaksnir. Guipur Ló var lítill maður, ljósherður og pervisalegur með gráaugu, hvöss og kvikul og geysi liðugan talanda en engin ábyrða gábumadur. Enda þótt hann hefði orðið til að þýða hvæði mín á frönsku næri áratug áður verði ég að segja eins og er að bókmyndalegir hæfilegar hans voru hverfandi litlir. Hann var ekki nema miðlungi rítfær og mentun hans er istið ekki djúft. Styrkur hans var allur á sviði rítdeilunar. Hann var eitt þegar ólands manna sem eru með þeim ósköpum fættir að þurfa einlegt að vera á móti einhverju, alveg sama hverju. Húnum var nóg ef hann gatt eins og hver annar pörupiltur staðið fyrir uppstætt eða gert aðsúk að einhverju sem átti sín meirinn hann sjálfur. Í Paris hafði hann fyrirstríðið áttið eilifum útistöðum við menn og stefnur þó hann væri í rauninni vænstu piltur. Síðan tók hann að starfa í róttækum stjórnmálaflokkum en engin var nú róttækur fyrir hann. Nú í styrjöldinni var hann á móti hernaði og hefði þar með fundið sér ramaukin anstæðing, sjálf hann veraldar ofriðin. Víl og haugleisi alls þorramanna gerði það að verkum að barátukjarkur hans og fíldirska voru mikilsverð og ég abil ómissandi og vissu skeiði. Hættan sem öðrum stóð ognaf hellaði hann beilinis. Þó hann væri ekki á marga fiska sem rítöfundur naut hann þess hvað hann var miklu áraðinari en hinnir og færðist allir í aukana bæðisum réttöfundur og barátumadur meirinn efni stóðu til, en þetta var ekki fánýtt fyrirbreyði meðal minni áttar lagasnápa úr hópi Gíróndína í fransku byltingunni. Við hennir þorðu ekki að æmta og við sjálfur vorum heikandi eða tvístygum yfir því hverju sinni hvað ættum að gera eða ógert að láta, þá létt hann hendur standa fram úr ermum. Það verður gýpi ló til ævarandi hrós að hann stopnaði de man og stóð fyrir því eina tímariti hernaðarhænstæðinga sem nokkuð hvað aði heimstyrjaldinni fyrri. Það er heimil sem allir verða að kynna sér er öðlast vilja runnvörulegan skilning á andlegum ströymum þessa tímabils. Hann sá okkur fyrir því sem okkur vanhagaði um vettfangi fyrir alþjóðlegar og samþjóðlegar rökgræður meðan stríðið geysaði. Stöningur Rolán við tímarítið reið úrslitum um þýðingu þess því fyrir álitt hans og sambönd eignadist það hérna ágættisu samherja í Evrópu, Ameríku og Índlandi. Rústnesku byldingamennir Lenin, Trotski og Lunatjarski sem þá voru enni útlegð báru tröstil hérna rótæku skoðana Gvipi Ló og skrifuðu að staðaldri í Deiman. Um eins eða tveggja ára skeið kom kverki í heimunum út aðteglisverðara njö óháðara rít og hefði því auðnast að lifa stríðið af, myndi það sennilega hafa haft afdreifarik áhrif á almenningsálitið. Jábrand var Guipi Ló í Sviss sem nokkuð svonar fulltrúi þegar rótæku abla í Fraklandi sem Clemenceau hafið þakkað niður í með hardri hendi. Á hennum frægu þingum í Kiental og Zimmerwald Þar sem alþjóðlega sinnaðir jafnadarmenn sögðu sig úr lögum við hýna sem gerst höfðu þjóðræknir átti hann sögulegu hlutverkið að gegna. Stjórnarherrar og heyrstjórnendur í París á stríðsárunum óttuðust engan nýjöthötuðu eins á þennan litla ljósarða rindil. Ég bel ekki sjálfan Sadúl, höfðusmann sem gekk á hönd Bolsevikum í Rúslandi. Um síðir tókst fransku leiniðjónustinni að brega það fyrir hann fætið. Þerri blöðum og afritum var stólið úr hótelherbyggi Þísks njóstnara í Bern. Þessi blöð sönnuðu að vísu korki annað ný meira en það að vissir Þískir aðilar hafðu gerst áskrifendur að deman sem var í sjálfsögur mennlaust því sjálfsagt af að þessi eintök verið ætlið einhverjum bókasöpnum eða skrifstofum í anda Þískrar nákamni. En í París þótti þetta ærin átilla til að stimpla hann sem um leiku því þjóðverja og sækja hann til saga. Hann var dæmtur til dauða inn í Count of Maggham með öllur ránglega eins og sannaðist af því að tíu árum setna var mál hans tekið upp að nýju og dóms úrskurðurinn ógiltur. En vegna ofsasins og óbillgirtni sem gáttu farið að stopna Rúlan og okkur hinnum í hættu komst hans komið setna í kast við svistnesku yfirvöldin og var handtekinn og setturinn. En Lenín sem hafði á honum personulegan mætur og var þakklatur fyrir aðstóð hans í verstu örfileikunum, kom honum til Bjarkar, gerði hann með einum pennadrætti að rúsneskum ríkisborgara og let senda hann til Moskvu í annari innsiklæri lest. Nú gafst honum fyrst færi á að sína yfir hvaða skapandi hæfileikum hann bjóð. En svo ósviktnum byldingarmanni Sondi hafði hann að baki sér fangelsinsvist og dauðadóm inn Kondumakijam og hlaut nú að nýju í Moskvu inn á kjósanlegustu starfskilirði. Í Genf hafði Rolán veitt honum stuðning og í Rústlandi hefði hann fyrir tröst Lenins getað indaf höndum jákvætt enduristnarstarf. Í fraklandi eftirstrýðsárana hefði hann enn fremur vegna barátu sinnar gegnstrýðinu verið sjálf kjörinn til áhrifa á þingi og ofnbyrjum vettfangi því hann var af öllum rótækum öllum álitinn sannur dáðatrengur og fættur fóringi. En þegar á reyndi kom á dægin að Guipur Ló var sísta völlu til fóristu fallin. Eins og svo mörg baráturskald og byldingarmenn var að naðins bergmál líðandi stundar og slíkum sveplumönnum er ávalt fall svon ef þeir komast hátt. Í Rúslandi sóaði Guipi Ló kröftum sínum í þrás og þref eins og í París forðum og kom sér smám saman út úr húsi hjá þeim sem hafðu virtan fyrir hugrekkið, fyrst Lenin, þínast Barbús og Rólan og loks okkur öllum. Hann lauk ferli sínum á rýðslægri tímum eins og hann hafði byrjað með ómerkilegum pjessum og marklausum stælum og skömmu eftir náðunina dó hann einhver staðar í París, glimtur maður. Hann var áræðinastur og ótröyðastur allra í baratunni gegn stríðinu og ef hann hefði kunnað að færa sér í nýtt þann byr sem tíðarandin veitti honum hefði hann getað orðið einn á stór mennum voru tíma. Nú er hann stein glemtur og ef til vil er ég einn hinn að síðustu sem minnast hans enn með þakkláttsemi fyrir það hviliðt framlagt um hann var gegn stríðinu. Eftir nokkru dagar dvöli genf held ég tilbaka til Zürich til að ræða æfingar á leikriði mínu. Ég hafði alltaf haft mætur á þessari borg fyrir það hvað hún likur fallega meðfram vatninu í skjóli fjallana og eigi síður fyrir hinn virðulega en dáliti fastheldna menningarbrak hennar. En fyrir þá sög að Svissland var hlutlaust en þó umkring Svíslandum hafði Zürich vaknað að dvala og var allt í einu orðin en helsta borg Evrópu þar sem allir ströymar og stefnur komu saman og reynda reyndi hverskunar spákauppmenn, njóstnarar og áróðursmenn sem voru að magleikum lítnir tortryggnins augum af íbúunum fyrir þessa skindilegu dáleika á borginni. Á veitikastöðum, í strætisvögnum og á gödum úti gæti að heyra öll tungumál veraldar. Alstaðar var maður að rekast á kunningja sem manni voru ímis ljúfir eða leiðir og lenda í heiftarlegum orðasennum hvort sem hann er líkaði betur eða verð. Allir þeir sem örlaugin höfðu skólað hér á land áttu tilvöru sína undir úrsléttum stríðsins. Sumir voru hér í erindagerðum ríkistjórna sinna, aðrir offsóttir og útlægir, en allir slittnir með rótum upp úr eðlilegu umkverfið sínu og slöngvað út í óvissuna. Þar sem allir þessir menn voru heimilislausir, Sóttust þeir sífelt eftir að blanda geði við aðra og eftir að það stóð ekki í þeirra valdi að það var neyn áhrif að ganga hernaðarins eða stjórnmólana háðu þeir þindarlausar kappræður í einhvers konar andlegum sóttar bríma sem var æsandi og þreytandi í senn. Það var erfitt að neyta sér um þann munað að tala eftir að maður hafi verið múlbundin heima árum saman og þörfin var rík að færa hugsanir sínar í letur í þar sem er númátti fyrst hugsa og rita án ílutunar nokkura ritskóðunar. Allir voru há stemdir og jafnvel miðlungsmenn eins og Guipi Ló gerðist hugtækari personur en þeir voru fyrir og eftir. Meðal rítumunduna voru fulltrúar allra tungumála og af stjórnmálamönnum fyrirfundust öll afbreyði. Alfred Há Fríd, hantafi fríðarveljuna Nobels, gaf hér út frítinsvarti. Fritz von Unru, fyrirverandi liðsforingi í prúsneska hernum, las upp fyrir okkur úr leikritum sínum. Leonhard Frank skrifaði hér hérna áhrifamiklu sögu sína The Mensch is Good. Andreas Latsko vakti uppnám með bóksinni Mennsinnin Kríku og Frans Werfel kom hingað í fyrirlestraferð. Á mínu gamla sverthóteli þar sem Casanova og Göte hafðu gist á sinni tíð rakst ég á allra þjóða menn. Þarna hitti ég rúsa sem síðar skoðit upp í byldingunni og ég þekkti aldrei undir réttu nafni, einnig Ítala, bæði geistlega katholika, stæka sosialista og þíska hernaðar sinna, engum minna óbílgjarna. Meðal þeirra svisnæstinga sem voru okkur hlýðthallir má nefna öðlingin síra Leonard Rackas og skáldi Robert Faisi. Í fransku bókabúðunni rakst ég á þýðundaminn Paul Maurice. Í tónleikasalunum hitti ég hljómsveitarstjóran Óskar Fríd. Þarna fyrirfannst allt meðli heimis og jarðar. Margvislegustu skoðanir komið fram, bæði fráleitar og skinsamlegar, svo maður var ergilegur og hugfangin á viksl. Tímaritt voru stopnud, rítteilur háðar, anstæður sættust eða skertust, samtök voru stopnud eða leistust upp. Ég hef aldrei kynst ég aft sundurleitum hræri gröðt af mönnum Eða, ef svo mætti segja, öðrumins kræmandi nortnakalli og ég gerði þessa turíktaga, eða réttarast nædur, því alltaf var skekkrætt þangur til ljósinn voru slögt á kaffi Bellevue eða kaffi Odeon og yðurlega var haldið áfram heima hjá einhverjum eftir það. Í þessum álaga heimi gaf engin sér tóm til að horfa á landslagið, fjöllin og vatnið eða hérna mildu friðsald náttúrunar Hér snýrist allt um blöð, frettir eða kveiksögur, skoðanir og skilkarningar. Hún skríti var það að í andlegum skilningi tókum við miklu meiri þátt í stríðinu hér en í heimalandinu sem var þó styrjaldar aðili því að hér var fjallaðum vandamálið á hlutlagan hátt. Það var losað úr tengslum við alla þjóðlega hagsmunni í samandi við sigur eða ósigur. Við lítum ekki lengur á það frá pólitisk og sjónarmýði heldur eins og válegan og oknþrungin atbyrð sem varðaði Evrópu og myndi ekki aðeins hakka nokkrum landamæra línum á kortinu, heldur og gjör breyta allir skipan heimsins á ókomnum árum. Það var einhver líkara en ég vissi á mig þau örlög sem byðu mín í framtíðinni því að dýpst áhrif á mig hafði þeirra þessum mönnum sem ekki áttu sér neitt föðurland eða það sem vera var tvö eða þrjú í stað eins og gáttu ekki gert upp þessi hverju þeirr tilherðu. Í einu hortninu á kaffi ódíjón satt oft ungur maður með lítið hjart skekk venjulega einsamall. Dökk og skarplegu augu hans voru half hulin bak við geysi þikliröku. Mér var tjáð að þetta var í bráðgávaður ennskur í töfundur. Þegar ég komst í kynni við James Joyce nokkur um dögum setna þver tókan fyrir að England kemi sér nokkuð við. Hann sagast að vera Íri að vísu hvað þann reyta á ennsku en ekki hugsa á ennsku og ekki vilja hugsa á ennsku. Helst vildi ég, sagðan, skrifa á tungu sem stæði ofar öllum málum og öll hinn þjónaðu undir. Á ennsku geti ég ekki tjáð mig annað þess að ánýjit ég að það gamalli bókmöta hefð. Ég skildi ekki almennilega hvað hann var að fara því mér var enn ókunnugt um úlises sem hann vann þá að. Hann hafði aðeins lið mér bóksina Portrait of an Artist as a Young Man, eina índakið sem hann átti og leikritið Exiles sem ég ætlaði að þýða til að verða honum að liði. Því betur sem ég kynntist honum, þeimur meir furðaði mig á tungumalakunatu hans. Bakvið þetta kvelda svipmikla enni sem gljáði eins og postulín í rafljósinu voru greift öll hugsanleg orð og orðtök og hann leik sér að þeim af ótrúleiri snildt. Einu sinni þegar hann spurði mig hvernig ég myndi leggja út á þýsku erfið hann stað í Portrait of an Artist as a Young Man reyndu við fyrst að snúa þessu á ítölsku og frönsku og fyrir hvert orð hafði hann á hraðbergi fjögur eða fimm að hverju máli jafnvel úr mállískum og við sé full skil á merkingar gildi þeirra og styrk jafnvel fingjæraustu blæbregðum. Hann var alltaf jafn að dala til bitur og ég held að þessi biskja hafi verið sá aplvaki sem sköpunarmáttur hans og inri olka voru sprottin af. Kali hans í garð dýblinarmanna, bretta og vissra einstaklinga var þannig um uppspretta andleirar orgu sem leitaði útrásari skaldskap. Sjálfur virtist hann hafa mætur á þessari harnesku sinni því aldrei sá ég honum stökka brós. Hann verkaði ámann líkt á þungbúin saman hníbræður kraftur og á götu gekk hann alltaf hratt með þunnar varirnar saman bytnar eins og hann hefði ákveði takmark framundan. Af þessu réði ég eppil betur en á samtölum okkar þá varnarstöðu og einangrun sem engendi sálarlíf hans. Og síst kom það mér á óvart að einmitt hans skildi verða til að skrifa sérkinnilegasta og sjálfstæðasta rít voru á tíma verk sem steiftis eins og víganöttur yfir samtífóra. Annar maður með líkum hætti tvískiptur millir tveika þjóðverðna var Ferruccio Busoni. Hann var borin og bartfætur í Ítali en hafði kosið að gerast þískur þegn. Í æsku hafði ég að meiri mætur á honum en nokkrum öðrum hljóðfærasnýtlingi. Þegar hann sat við píanóið á hljómlegum farði ströymkendur ljómi yfir augu hans. Meðan hann fór höndum um hljómborðið og laðaði áreinsleilust fram hinn af fullkomnistu tóna Hallaði hann fögru og fingjærðu höfðinu eldið aftur og bakk og svalg í sig músikina sem hann töfraði fram. Það var einhver líkara en hann væri á valdi einhvers konar hugljómunnar. Oft hafði ég hort bergnu minn á þetta leiðslu ljómaða andlit meðan silvurskerri tónarnir vöktu ljúfsára olgu í æðum mínum. Nú sá ég hann aftur. Hann var orðin grár fyrir hærum og augun myrkuð af trega. Hvar á ég heima? spurðan mig eitt sinn. Þegar ég rekku upp af draumi veit ég að ég draumnum ef ég talað ítelsku. En þegar ég fyrir að skrifa hugsa ég í þýskum orðum. Læriðsöndur hans voru dreifir því um allan heim. Líklega eru þeir núna að skjóta hverjaf annan. Og hann árætti ekki að eiga neitt í tónverkið sem hann hafði með höndum óperuna Dr. Faust meðan hann var svo órótt innanbyrjústs. Samt hann samti lítinn og léttan einþattung sér til hugarhægðar en samti vildi ekki rófa til í huga hans meðan styrjöldin geysaði. Sjátt hann hljómaði framar hinn óstýriláti gafskafulli hlátur hans sem ég var svo áður hrifin af. Og eitt sinn sá ég hann síla kvöldsinn á veitingastofu og var hann þá búin að drekka aðleitt tvær flöskur af víni. Þegar ég fór fram hjá kallaði hann á mig. Deiviliv, sagði hann og benti á flöskurnar. Ekki drikkur. Stundum verðum að vera að deyfa sig til að þóla við. Músikin er ekki alltaf einlít. Vinnan vitir að maður segja ekki öðruvísi en sem gestur að góðri stund. Þó leik þessi tvískinnungsafstada enga verð en elsas hóana. Ördu þar harðast úti menn eins og reynið sikkule sem var í hjertasínu hliðhóllur fraklandi en skrifaði á þíska tungu. Það var beinileg sparest um landverra og ekkjar stríðsins sníðu tilfinningalíf þeirra sundur í tvent. Þeir voru raktir til hægri og vinstri, ímist knúðir til að votta þískalandi eða fraklandi hotlustu, en þetta annaðkvort eða var eitur í þeirra beinum því að slík afstada var þeim um megn. En svo við hinnir vildu þeirra þjóðvinar og frakkar varu bræðara þjóðir og byggju saman í eindrækni en ekki fjandskap og þess vegna þóldu þeir önn fyrir báða og vegna beggja. Hér voru aukt þess að reiki ráðlösir hópar af fólki sem líkt var ástatt fyrir en var þó bekka blands, til dæmis ennskar konur sem voru giftar þýskum liðsfóringum, franskar mæður, austurískra stjórnar erindreika, fjölskyldur sem áttu sinni sitt korum megin výlinunar og byðu eftir brefum úr báðum áttum, fólk sem hafi mist aðtunni sína í þessu landinu en reytur þess verið gerðar upptakari hinnu. Allir sem þannig voru tvískiptir hafðu forðað sér til Sviss til að losna við á tortrykni er þeir urðu fyrir jafnt í fornum sem nýjum heimkinum. Af ótta við að nextla annangorn aðilan þorðu þeir korug tungumálið að tala og lættu stumins og vofur, eiðilagðir og niðurbrotnir menn. Því meiri ítök sem Europa átti í einhverju manni þeimur þung höggari var það honum samt nefi sem lagði Europu í rústir meðan þessu fór fram koma því að Jeremías var frumsyndur. Leiknum var sæmilega tekið og ég tók mér ekki nari þótt Frankbúrtir Tzaitung segðist og frá að bandaríski sendiherran og nokkrir aðrir áhrifamennur hópi bandamanna hefðu verið viðstattir. Við fundum að nú á þriðja ári strísins var svo mjög af hernaðar sinnum dreyið að allt andof gegn ófrinnum var áhættu minna en í byrjun meðan dýrðarljómin var mestur yfir glæpnum en það var þófinu haldið áfram eingöngu fyrir ofriki Lutendorfs. Sýnt var að höstið 1918 myndi draga til úrslita. En þó ég byði þanga til, vildi ég ekki vera lengur í Tjurík. Ég fór smátt og smátt að vera varari um mig. Meðan hrifning mín var mest fyrst eftir komið mína, held ég að allir þessir fríðarsinnar og hernaðaranstæðingar væri raunvörulegir skoðanapræður, einlægir og eldheitir baráttumenn fyrir góðri sambúð Örubúþjóða. Brátt var ég þessi vísari að meðal þeirra, sem letust vera flotta menn og píslarvottar hetuleg smálstæðar, lendust grunnsamleir náungar sem voru ráðunir af þísku fréttaþjónustinni til að njóstna og hlera. Við komum brátt að raunum að heið kirláta og trösta Svissland var sundur smóið af moldur uppi starfsemi íminsa leynisnata frá báðum hernaðar aðilum. Stofuþernan sem tæmdi brevakörfuna, símastúlkan, þjóttnin sem gekk um beina með grunnsamlegum semingi, allt þetta fólk var í þjónustu einhvers herveldis, sami maðurinn oft í þjónustu beggjastriðs aðila. Ferðartöskur voru opnaðar með döglarfullum hætti, þerriblöð voru ljósmynduð, bref hurfu og letir posthús og frá, glæsilegt hvenn fólk brosti tælandu tilmanns í fortýrum hótelana, ennkennilega áfjáðir fríðarsinnar sem maður hafi aldrei hirt nefnda og nafn, gáðu sig allt í einu fram og báðu mann að skrifa undir einhverjar yfirlýsingar eða spurðu skínhelgjur um heimilisfung áreinanlegra vína. Sósialisti nokkur bauð mér grunnsannlega að hafa þóknun fyrir að halda erindi fyrir verkamenn í Lassjóti og Fónd sem kunnuðust ekkert við þetta þegar til kom. Einnlagt þurfti að vera á Vardbergi. Ekki leið á lungu þar til ég fann hversu sára fáum var fyllilega tristandi og þar eða ég vildi ekki láta þvæla mér út í pólitík gerðist ég æg ómann blendnari. En jafnvel hjá þeim sem hægt var að reyða sig á tók mér að leiðast fá nýti þessara endalusu raukraðina og eins og henn handahófslegi sundur drattur í rótækka, frálslinda, stjórnlesinga, bolsevika eða ópolítiska. Hér kynntist ég fyrst henn um eilífa atvinnubillningarmanni sem vegur upp smæðarkent sína með því einu að vera í anstöðu og heldur dauðahaldi í kretturnar vegna þess að hann skortir allt innra hald og tröst. Með því að vera áfram innan um þennan mál óða glundróða áttu ég sjálfur á hættu að missa áttana, ala á ótreikum samböndum og tepla í tvísinnu allir síðferðilegri undirstöðu skoðana minna. Þess vegna dró ég mér í hlýje. Sanleikurinn er sá að enginn þessara kaffihúsa samsærismanna þorði nokkur tíman að gera neitt samsæri. Engin þessara alþjóðlegu stjórnmála hugsuða kunni neinn tök á stjórnmálum þegar á reyndi. Strax og jákvæðar afstöðu þurfti með í viðrisnarstarfinu eftir stríðið heldu þeir áfram sínum neikvæða kriðt og naglaskap á sama hátt og fæstum þeirra skálda sem ordu gegn styrjöldinni auðvunaðist að skrifa neitt markvert að stríði loknu. Það voru hinnir umbóta sumu tímar sem ordu og kapprættu fyrir munn þessara manna. En svo ferum þá flokka sem mega samhældni sína undir augnablegs aðstæðum en ekki lífrætni hugmynd Leistist þessi hópur er átti þó aðdeglisverðum gáfumunum á að skipa sundur strax á stríðið varum gard gengið og anspyrnaður sögunni. Sá dvalarstaður sem varð fyrir valinu hjá mér var lítið gistihús í Rúslikon, hálftímaferð frá Tsyrík. Það hann sá yfir allt vatnið og í fjarska grilti í turna borgarinnar. Þarna þutti ég ekki að hitta aðra en þá sem ég böð heim mínar raunverulegu vini og hinga komu þeir Rolán og Masseril þarna gæti unnið og nota tíman sem held sínu stryki væðarlust eftir að bandareikin fóru í stríðið var ósegur þjóðverja augljós öllum sem ekki mistu heyrðn og sjón í þjóðverðnins moldverinu þegar Þísklands keisari gerði kunnugt að hann myndi þaðinni frá stjórna líðræðislega vissum við hvað klukkan sló ég játa hrinskilinslega að við þjóðverjar vorum þrátt fyrir hotlistu við tunguvóra og þjóðlegan anda ornir óþreyjufullir og vildum að sem fyrst kemi að því sem ekki varð umflúið. Það varð okkur huggunaríkur dagur þegar Vilhelmur keisari sem hafi strengt þess heit að berjast meðan nokkur maður eða hestur drægi lífsanda flýði yfir landamærin og Lutendorf sem fórnað hafið miljónum mannslifa fyrir sigur seglan fríð setti upp blá glerugu og laumaðist til svíþjóðar. Við og mann kynnið allt heldum í þá daga að með þessum ófriði væri fyrirbærið stríð úr sögunni um aldur og æfi að óarkadýrið sem hafi herjað heimsbyggðina væri nú að velli lagt. Við trúðum á hennar stórbrotnu áallin Wilsons sem var alveg í okkar anda og um þessar myndir sáum við Óli og sann Bjarma leggja úr austrii Því þá stóðu þar enn yfir kveitiburðsdagar, rústansku byldingarinnar og mannúðarhugsunana. Ég veit að við vorum einfeltningar, en við vorum ekki einur um það. Þeir sem lifiðu þessa tíma minnast þess að stræti borgana glumdu að fagnaðarlátum þegar Wilson var hildur sem bjargvættur mannkinsins. Hermenn óvinna þjóða föðumöðust og kistust. Aldrei var því lík bjart sinni ríkendi í heiminum eins og fyrstu daga fríðarins. Loksins virtist vera rúm á jörðunni fyrir hér lungu, fyrir hérna ríki, jafnbrettis og bræðralags. Nú eða aldrei var upprunnin tími þeirra saminuðu Evrópu er okkur hafið dreymt um. Helviti var að baki, hvað gætt skellt okkur eftir það? Nýr heimur var að rýsa. Við vorum ungir og sögum þess vegna, þetta verður okkar heimur, sá sem við höfum séð í drömsín, betri heimur og mannúðleri.